vola i Jeremaia wase 21. Sa talai Pasuri na luve i Malikaia kei Sefanaia na luve i Measea na bete, ki vei Jeremaia ko Setekaia na tui, me rau kaya vua, Mo tarogi Jiova mada ena vukuda, ni sa mai veivala kei keda ko Nepukanesa na tui Papiloni. De sa na cakacaka beka mai vei keda ko Jiova me vaka na nona cakacaka vakurabui kece ga, me sa lako tani mada ga kina vei keda ko koya. Sa qai yaco vei Jeremaia e dua na vosa mai vei Jiova, ka sa kaya kina vei rau ko Jeremaia, Drau tukuna vakaoqo vei Setekaia, Sa kaya vakaoqo ko Jiova na Kalou ni Isireli, Raica, au na vakalesuya tani na iyaragi ni valu ena ligamudou, dou sa veivaluti kina kei tui Papiloni kei ira na kai Kalitia. Era mai kabai kemudou mai daku ni bai, ia kau na vakasoqoni ira mai ki loma ni koro oqo. Ia kau na veivala kei kemudou ko i au ena ligaqu sa dodo yani, kei na ligaqu kaukauwa, io, ena cudru kei na lesa kei na cudru levu. Ia kau na yaviti ira na lewe ni koro oqo, na tamata kei na manumanu, era na mate ga ena mate dauveitautauvi. Ni sa oti oqori, sa kaya ko Jiova, Kau na soli Setekaia na tui Juta, kei ira na nona tamata, kei ira na lewe ni vanua, kei ira sa vo ena koro oqo mai na mate dauveiveitauvi, kei na iseleiwau, kei na viakana, ki na liga i Nepukanesa na tui Papiloni, kei na ligadra na nodra meca, kei na ligadra era sagai ira me ra vakamatea. Ia ena yaviti ira ko koya ena iseleiwau, ena sega ni vosoti ira, ena sega tale ga ni yalovinaka se yalololoma. Ia vei ira na tamata oqo mo kaya, Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Raica, au sa vakaraitaka vei kemudou na sala ni bula kei na sala ni mate. Ko koya sa tiko ga ena koro oqo ena mate ena iseleiwau, kei na mate dauveiveitauvi. Ia ko koya sa curu ki tautuba, ka dro vei ira na kai Kalitia era mai kabai kemudou, ena bula. Ena soli vua na nona bula me nona itoki ni valu. Ni sa duatani na mataqu ki na koro oqo me sa ca ga, me kakua ni vinaka, sa kaya ko Jiova. Ena soli ga ki na liga i tui Papiloni, ia ena vakama ena bukawaqa ko koya. Ia ena vuku ni mataqali i tui Juta, mo kaya, Dou rogoca na vosa i Jiova, ko i kemudou na mataqali i Tevita. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Dou ia na lewa dodonu ena mataka, ka vakabulai koya sa vakacacani mai na liga i koya sa vakacacana. De lako yani na noqu cudru me vaka na bukawaqa ka sa waqa tiko, me sega e dua e bokoca, ena vuku ni kena ca na nomudou ivalavala. Raica, au sa veivala kei iko, ko iko sa tiko ena buca, ena uluvatu ni buca, sa kaya ko Jiova. Ko i kemudou ka kaya, Ko cei ena lako sobu mai me veivala kei keimami? Se ko cei me mai curu ki na neimami tikotiko? Ia kau na cudruvi kemudou me vaka na nomudou ivalavala, sa kaya ko Jiova. Ia kau na tutuvaka na buka ena kena veikau, ena kania na ka kece ga sa tu vakavolivolita. Wase 22. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Mo lako sobu ki na vale i tui Juta, ka vosataka mai kina na vosa oqo, ka kaya, Dou rogoca na vosa i Jiova, ko iko na tui Juta, ka tiko ena itikotiko i Tevita, ko iko, kei ira na nomu tamata turaga, kei ira na nomu tamata era sa dau curu mai ki na matamata ni koro oqo. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Dou ia na lewa kei na ivalavala dodonu, ka vakabulai koya sa vakacacani mai na liga i koya sa vakacacana. Ia dou kakua ni vakararawataki ira na vulagi, kei na luveniyali, kei na yada, ka kakua ni dou vakadavea na yasana oqo na dra sa sega ni cala. Ia kevaka dou sa vakabauta sara na vosa oqo, ena qai curu mai ki na matamata ni koro oqo ko ira na tui era sa tiko ena itikotiko i Tevita, ka sa vodo ena qiqi vakaturaga kei na ose, ko koya kei ira na nona tamata turaga kei na nona tamata. Ia kevaka dou na sega ni rogoca na vosa oqo, kau sa cavuti au niu sa bubului, sa kaya ko Jiova, ni na rusa ga na vale oqo. Ni sa kaya vakaoqo ko Jiova ki na vale i tui Juta, Ko iko ko sa vakataki Kiliati na ulu i Lepanoni vei au. Ia kau na lewai iko mo veikau ga, ka mo veikoro sa sega ni tawa. Ia kau na lesia eso na kemu dauvakacaca era sa dui vakayaragi, ka ra na taya sobu na nomu sitari vinaka, ka biuta ki na bukawaqa. A ra na lako sivita na koro oqo ko ira na lewe ni veivanua e vuqa, ka ra na dui veikayaka ki na kai nona Ena vuku ni cava sa cakacaka kina vakaoqo ko Jiova ki na koro levu oqo? Era na qai kaya, Ni ra sa biuta na veiyalayalati i Jiova na nodra Kalou, ka soro vei ira na kalou tani ka qaravi ira. Dou kakua ni tagicaki koya sa mate, se yasovaka, ia dou tagicaki koya sa lako tani yani, ni na sega ni lesu tale mai, se raica na vanua ka sucu kina ko koya. Ni sa kaya vakaoqo ko Jiova ena vuku i Salumi na luve i Josaia na tui Juta, ko koya sa lewa me isosomi kei Josaia na tamana, o koya sa lako tani ena yasana oqo, ena sega ni lako tale mai ki ke ko koya. Ni na mate ga ena yasana era sa kauti koya vakabobula kina, ia ena sega ni kunea tale na vanua oqo. Ena ca ko koya sa tara na nona vale ena ivalavala e sega ni dodonu, kei na nona itaba loma ni vale e cake ena caka cala, ka sa sega ni sauma na cakacaka ni kai nona, ka sa sega ni solia vua na ivoli ni nona cakacaka, ka sa kaya, Au na tara e dua na noqu vale lelevu, kei na itaba loma ni vale e cake lelevu. Sa taya na kena katuba, ka sa butana e cake ena sitari, ka boroi ena igumu. Ko na lewa tiko beka ena vuku ni ko sa viribaiti iko ena sitari? A tamamu sa sega beka ni kana ka gunu, ka cakava na lewa kei na cakacaka dodonu, ka sa qai vinaka kina ko koya? Sa ia na veilewai ena vukudrau na malumalumu kei na dravudravua, ka sa qai vinaka kina ko koya. Sa vakaoqo na kilai au, se segai? Sa kaya ko Jiova. Ia na matamu kei na lomamu sa goleva ga na nomu kocokoco, kei na vakadavedra sa sega ni cala, kei na veivakasaurarataki, kei na ivalavala kaukauwa mo cakava. O koya oqo sa kaya kina ko Jiova ena vuku i Joiakimi na luve i Josaia na tui Juta, Eratou na sega ni tagicaki koya, ka kaya, Ulei tuakaqu, se Ulei na ganequ. Era na sega ni yasovaki koya, ka kaya, Ulei turaga, se Ulei nona iukuuku. Ena buluti ga vaka na asa, ni sa yarataki ka biu ki taudaku ni matamata ni koro ko Jerusalemi. Mo cabe cake ki Lepanoni ka tagi, ka tabalaka na domomu mai Pasani, ka tagi mai Aparimi. Ni ra sa vakarusai ko ira kece ga era a lomani iko. Au a vosa vei iko ni ko sa tiko vinaka, ia ko sa kaya, Au na sega ni rogoca. Sa vakaoqo na nomu ivalavala ni ko sa gone ka yacova na siga oqo, ni ko sa sega ni rogoca na domoqu. A cagi ena kani ira na nomu ivakatawa kece ga. Ia ko ira sa lomani iko era na laki vakabobulataki. Ko na qai madua dina ka taqaya ena vuku ni nomu ca kece ga. Ko iko ka tiko mai Lepanoni, ka cakava na nomu isova ena sitari. Ko na ka lomani dina sara ni sa yacovi iko na rarawa, na yaluma me vaka na yalewa sa taratara. Me vaka na dina ni noqu bula, sa kaya ko Jiova, ke sa mama ni taba ena ligaqu imatau, ko Konaia na luve i Joiakimi na tui Juta, keu sa na cavuti iko tani ga. Ia kau na soli iko ki na ligadra era sa segata me ra vakamatei iko, ki na ligadra tale ga ko sa rerevaka, io, ki na liga i Nepukatiresa na tui Papiloni, kei na ligadra na kai Kalitia. Ia kau na biuti iko tani kei na tinamu, ka vakasucumi iko ki na dua na vanua tani drau a sega ni sucu kina. Ia drau na mate ga mai kea. Ia erau na sega ni lesu yani ki na vanua erau sa domona tiko. Sa dua beka na matakau beci ka cataki na tamata oqo ko Konaia, se dua na bilo sa sega ni vinakati? A cava era sa biu tani kina ko koya kei na nona kawa, ka vakasevi ki na vanua eratou sa sega ni kila? Ko iko na vanua, na vanua, na vanua, mo rogoca na vosa i Jiova. Sa kaya vakaoqo ko Jiova: Dou vola na tamata oqo me kakua na luvena, me tamata sa sega ni yaco ena nona gauna, ni na sega ni yaco e dua na tamata ena nona kawa, me tiko ena itikotiko i Tevita, ka lewa tale mai Juta. Wase 23. Ena ca ko ira na ivakatawa era vakacacana ka vakasavi ira na sipi ni noqu vanua veico, sa kaya ko Jiova. O koya oqo sa kaya kina ko Jiova na Kalou ni Isireli vei ira na ivakatawa era sa vakani ira na noqu sipi: Ko i kemudou, dou sa vakatolosevi ira na noqu qele ni sipi, ka vakasavi ira tani, ka sega ni laki raici ira. Raica, au na cudruvi kemudou ena vuku ni ca ni nomudou ivalavala, sa kaya ko Jiova. Ia ko i au, kau na vakasoqoni ira vata mai na kena vo ni noqu qele ni sipi mai na veivanua kece ga kau sa dui vakasevi ira kina. Ia kau na kauti ira tale mai ki na nodra loma ni bai, ka ra na luvea ka tubu. Ia ka'u na lesia eso me nodra ivakatawa, era na vakani ira. Ka ra na sega ni rere tale, se taqaya, se yali, sa kaya ko Jiova. Raica, sa kaya ko Jiova, ena yaco na gauna ka'u na vakatubura kina vei Tevita e dua na coke yalododonu, ia ena lewa e dua na tui ka cakacaka yaco. Ena ia ko koya ena lewa kei na cakacaka dodonu e vuravura. Ena nona gauna era na vakabulai kina na Juta, ia ko ira na Isireli era na tiko vinaka. Ia oqo na yacana ena vakatokai kina, ko Jiova na noda yalododonu. O koya oqo sa kaya ko Jiova, ena yaco dina kina na gauna era na sega tale ni kaya, sa bula ko Jiova, ko koya ka kauti ira cake na Isireli mai na vanua ko Ijipita. Ia era na kaya ga, sa bula ko Jiova, ko koya ka kauta cake mai ka tubera na nodra kawa na mataqali Isireli mai na vanua ki na tokalau, ki na veivanua kece ga ka'u a dui vakasevi ira kina, ka ra na tiko ga ena nodra vanua. Ena vukudra na parofita sa ra musu kina na yaloqu e lomaqu. Sa yavavala na suiqu kece ga. Au sa vaka na tamata sa mateni, ka vaka na tamata sa rawai koya na waini, ena vuku i Jiova, ena vuku tale ga ni nona vosa tabu. Ni sa oso na vanua ena dauyalewa, ni sa tagi na vanua ena vuku ni ruru. Sa dravuisiga mai na veiyasana vinaka ni veikau, ka sa ca na nodra ivalavala, ka sa sega ni dodonu na nodra lewa kaukauwa. Ko ira na parofita kei na bete tale ga era sa tamata ca. Io, ena noqu vale ka'u sa kunea na nodra ca, sa kaya ko Jiova. O koya oqo ena yaco kina na nodra sala me vaka sa titi dara ena butobuto. Era na veibili yani ka bale kina, ni'u na vakayacora na ca vei ira, io, na yabaki me ra cudruvi kina, sa kaya ko Jiova. Ia ka'u sa kunea tale ga vei ira na parofita ni Samaria na ka lialia. Era sa ia na parofisai ka cavuti Peali, ka ra sa vakasesei ira kina na noqu tamata na Isireli. Ia ka'u sa kunea tale ga na ka vakasisila vei ira na parofita ni Jerusalemi. Era sa ia na dauyalewa ka muria na ka lasu. Era sa totaki ira na daucaka ca, me sega kina e dua sa lesu mai na nona ca. Era sa tautauvata kece ga vei au ko ira oqo kei ira na kai Sotoma, kei ira na lewe ni koro oqo era sa tautauvata kei Komora. O koya oqo sa kaya kina ko Jiova ni lewe vuqa ena vukudra na parofita: Raica, au na vakani ira ena kau gaga, ka vagunuvi ira ena wai gaga, ni sa lako yani na ka ca mai vei ira na parofita ni Jerusalemi ki na vanua taucoko. Sa kaya vaka oqo ko Jiova ni lewe vuqa: Dou kakua ni vakarorogo ki na nodra vosa na parofita era sa ia na parofisai vei kemudou. Era sa vakalialiai kemudou ga. Era sa cavuta na raivotu wale vu mai na lomadra ga, ka sa segai mai na gusu i Jiova. Era sa kaya tiko ga vei ira era beci au, sa kaya ko Jiova, ena yaco ga na vakacegu vei kemudou. Ia vei ira kece era muria na kaukauwa ni lomadra era sa kaya, ena sega na ca me yacovi kemudou. Ia ko cei ka tiko ena bose i Jiova, ka kunea ka rogoca na nona vosa? Ko cei ka vakarorogo ki na nona vosa ka rogoca? Raica, na covulaca rerevaki i Jiova sa lako yani, io, na covulaca rarawa. Ena lutu vakararawa sara ki na uludra na tamata ca. Ena sega ni malumu na cudru i Jiova. Ena cakava mada ga ka vakayacora na nanuma ni lomana. Ena gauna mai muri dou na kila deivaka sara ga kina. Au a sega ni talai ira na parofita oqo, ia era sa cici ga. Au a sega ni vosa vei ira, ia era sa parofisai ga. Ia kevaka era sa tiko ga ena noqu bose, ka laki vakarogoya na noqu vosa vei ira na noqu tamata, ke ra sa vakalesui ira mai na nodra sala ca, mai na ca ni nodra ivalavala tale ga. Au sa Kalou beka ena tikina voleka ga, sa kaya ko Jiova, ka'u sa sega tale ga ni Kalou ena tikina vakayawa? Me vunitaki koya rawa beka ena dua ena yasana vuni, me'u kakua ni raici koya? Sa kaya ko Jiova. Au sa sega li ni roboti lomalagi kei vuravura? Sa kaya ko Jiova. Au sa rogoca na ka era kaya na parofita, era sa parofisaitaka na ka lasu ena yacaqu, ka kaya, au a tadra, io, au a tadra. A cava na kena dede me sa tiko na ka oqo ena lomadra na parofita, ko ira era sa parofisaitaka na ka lasu? Io, era sa parofita daulawaki ga ena lomadra ko ira. Era sa vakananuma me ra kitaki ira na noqu tamata me ra guilecava na yacaqu ena nodra tadra era sa dui tukuna vua na kai nona, me vaka na nodra qase ni ra guilecava na yacaqu, ka ni ra golevi Peali. A parofita sa tu vua e dua na tadra, me tukuna ga na nona tadra. Ia ko koya sa tu vua na noqu vosa, me tukuna dina ga na noqu vosa. E tautauvata li na qana kei na witi? Sa kaya ko Jiova. Sa sega beka ni vaka na bukawaqa na noqu vosa? Sa kaya ko Jiova. Ka vaka na itukituki sa vorolaka na vatu. Sa kaya kina ko Jiova, Raica, au sa cati ira na parofita, era sa dui butakoca na noqu vosa mai vua na kai nona. Raica, au sa veimecaki kei ira na parofita, sa kaya ko Jiova, era sa vosa wale ga ena yamedra ka ra kaya, Sa kaya ko koya. Raica, au sa cati ira ga era sa parofisaitaka na tadra lasu, sa kaya ko Jiova, ka ra sa tukuna, ka vakasesei ira kina na noqu tamata ena nodra lasu kei na nodra vosa wale ga. Ia ko i au ka'u a sega ni talai ira, se'u vakaroti ira, era na sega kina ni yaga vakalailai vei ira na tamata oqo, sa kaya ko Jiova. Ia ni ra sa tarogi iko ko ira na tamata oqo, se na parofita, se na bete, ka vaka, A vosa ni parofisai bibi cava sa tukuna mai ko Jiova? Mo qai kaya vei ira, A vosa ni parofisai bibi cava? Ia ka'u na biuti kemudou ga, sa kaya ko Jiova. Ia ko ira na parofita kei na bete kei na tamata era na kaya, A vosa ni parofisai bibi mai vei Jiova, ka'u na cudruva na tamata ko ya kei na nona mataqali. Sa vaka ga oqo mo dou dui kaya vua na kai nona, vua tale ga na tacina, A cava sa kaya ko Jiova? Ia, a cava sa vosataka ko Jiova? Ia na vosa ni parofisai mai vei Jiova, mo dou kakua ni cavuta tale, ni na nona icolacola na tamata yadua na nona vosa wale ga. Ni dou sa vakatanitaka na vosa ni Kalou bula, na vosa i Jiova ni lewe vuqa na noda Kalou. Me vaka ga oqo na nomu vosa vua na parofita, A cava sa kaya vei iko ko Jiova? Ia, a cava sa vosataka ko Jiova? Ia ni dou sa kaya, Na vosa ni parofisai bibi mai vei Jiova, o koya oqo sa kaya kina ko Jiova, Ni dou sa cavuta na vosa oqo, na vosa ni parofisai bibi mai vei Jiova, ia ka'u a tala vei kemudou ka kaya, Dou kakua ni kaya, Na vosa ni parofisai bibi mai vei Jiova. O koya oqo, raica, ko i au, io, ko i au, ka'u na guilecavi kemudou sara kina, ka biuti kemudou tani kei na koro ka'u a solia vei kemudou kei ira na nomudou qase mai na tamaqu. Ia ka'u na vakayacora vei kemudou na veivakalialiai sa sega ni mudu, kei na madua sa sega ni mudu, ena sega ni guileca. Wase 24. Sa vakatakila vei au ko Jiova, ka raica, sa rua na sova lolo ka tau sobu ena mata ni vale tabu i Jiova, ni sa kauti ira vakabobula tani ko Nepukanesa na tui Papiloni, io, ko Jekonaia na luve i Jeoiakimi na tui Juta, kei ira na turaga ni Juta, kei ira na imatai ni kaukamea, kei ira na imatai tani mai Jerusalemi, ka sa kauti ira ki Papiloni. E dua na sova lolo sa vinaka sara, sa vaka na lolo dreu taumada. Ia na kena ikarua sa lolo ca sara, sa sega ni laukana rawa, ni sa ca ga. A sa taroga vei au ko Jiova, A cava ko sa raica, Jeremaia? Au sa kaya, Na lolo, na kena lolo vinaka sa vinaka sara, ia na kena ca sa ca sara, ka sa sega ni laukana rawa ni sa ca ga. Sa baci yaco tale vei au na vosa i Jiova, ka vaka, Sa kaya vakaoqo ko Jiova na Kalou i Isireli, Me vaka na lolo vinaka oqo, ka'u na kilai ira vaka kina na Juta era sa vakabobulataki, ko ira ka'u sa vakatala tani ena yasana oqo ki na nodra vanua na kai Kalitia, me ra vinaka kina. Ni'u na vakaraici ira me ra vinaka kina, ka kauti ira tale mai ki na vanua oqo. Ia ka'u na tarai ira cake, ka sega ni basuka sobu, ka'u na tei ira, ka sega ni cavuta. Ia ka'u na solia vei ira na yalo me ra kilai au kina, ni sa i au ko Jiova. Ia era na yaco me ra noqu tamata, ka'u na yaco me'u nodra Kalou. Ni ra na lesu mai vei au ena lomadra dina, ia me vaka na lolo ca, sa sega ni laukana rawa ni sa ca ga. Sa vosa dina vakaoqo ko Jiova. Ena vaka kina ka'u na soli Setekaia na tui Juta, kei ira na kena turaga, kei na kedra vo ni Jerusalemi, era tiko ena vanua oqo, kei ira sa tiko mai na vanua ko Ijipita. Ia ka'u na soli ira me ra kau tani me ra ca kina, ki na veimatanitu kece ga kei vuravura, me ra vakalialiai, ka vakaiboletaki, ka veiwalitaki, ka vosavosacati, ena veiyasana kece ga ka'u na dui vakasivi ira kina. Ia ka'u na vakayacora vei ira na iseleiwau, kei na viakana, kei na mate dauveitauvi, me ra takali mada mai na vanua ka'u sa solia vei ira, ka vei ira na nodra qase. Wase 25. Ena ikava ni yabaki i Jeoiakimi na luve i Josaia na tui Juta, ena kena imatai ni yabaki i Nepukanesa na tui Papiloni, sa yaco vei Jeremaia e dua na vosa sa baleti ira kece ga na Juta, Ka sa vosataka ko Jeremaia na parofita vei ira kece ga na Juta, vei ira kece tale ga na kai Jerusalemi, ka vaka, Mai na ika13 ni yabaki i Josaia na luve i Emoni, na tui Juta, ka yacova na siga oqo, sa kena ika23 ni yabaki, sa yaco tiko vei au na vosa i Jiova. Ia, kau a vosa tiko ga vei kemudou, ka sau ena mataka meu vosa. Ia dou a sega ni vakarorogo. Ia sa tala vei kemudou ko Jiova na nona italatala kece ga na parofita, ka sau ena mataka me tala. Ia dou sa sega ni vakarorogo, se vakatu na daligamudou mo dou rogoca. Era dau kaya, Dou dui lesu yadua edaidai mai na nona itovo ca, kei na ca ni nona ivalavala, ka tiko ga ena vanua sa solia ko Jiova vei kemudou kei ira na nomudou qase, me sega ni mudu. Ia dou kakua ni muria na kalou tani me qaravi ira, ka soro vei ira. Dou kakua tale ga ni vakacudrui au ena cakacaka ni ligamudou, kau na qai sega ni vakacacani kemudou. Ia dou a sega ni vakarorogo vei au, sa kaya ko Jiova. Mo dou sa vakacudrui au kina ena cakacaka ni ligamudou mo dou ca. O koya oqo sa kaya kina vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, Ni dou sa sega ni rogoca na noqu vosa, raica, au na talaki ka kauti ira kece ga na veimataqali mai na mata ni tokalau, kei Nepukanesa na tui Papiloni na noqu tamata, sa kaya ko Jiova. Ia kau na kauti ira vakaivalu mai ki na vanua oqo, kei na lewena, kei na veimatanitu kece ga oqo sa tiko vakavolivolita. Ia kau na vakarusai ira sara, ka cakavi ira me ra vakurabuitaki, ka vakasiusiutaki, ka me vanua rusa ka sega ni mudu. Ia kau na vagalutaka vei ira na domo ni marau, kei na domo ni reki, na domo ni tagane kei na domo ni yalewa sa qai vakawati, na rorogo ni vatuiqaqi kei na rarama ni cina. Ia na vanua taucoko oqo ena lala tu ga, ka vakurabuitaki, ka ra na qaravi tui Papiloni na veimatanitu oqo ka 70 na yabaki. Ia ni sa oti na yabaki e 70, kau na qai cudruvi tui Papiloni kei na matanitu koya, sa kaya ko Jiova, ena vuku ni nodra caka cala kei na nodra vanua tale ga na kai Kalitia, ka vakalalataka ka sega ni mudu, sa kaya ko Jiova. Ia kau na vakayacora ki na vanua koya na noqu vosa kece ga kau sa cavuta me yaco kina. Io, na ka kece ga sa volai ena ivola oqo, ka sa parofisaitaka ko Jeremaia me yacova na veimatanitu kece ga. Ni ra na qali tale ga ki na veimatanitu e vuqa vei ira tale ga na turaga levu eso. Ia kau na sauma vei ira me vaka na nodra ivalavala kei na cakacaka ni ligadra. Ni sa kaya vakaoqo vei au ko Jiova na nodra Kalou na Isireli, Mo taura na bilo waini ni cudru waqawaqa oqo mai na ligaqu, ka vagunuvi ira kina na veimatanitu kau sa talai iko kina, me ra gunuva, ka yatayata, ka lialia, ena vuku ni seleiwau kau na vakayacora vei ira. Au a qai taura na bilo mai na liga i Jiova, ka vagunuvi ira kina na veimatanitu, ka talai au kina ko Jiova, io, ko Jerusalemi, kei na veikoro i Juta, kei na nodra tui, kei na nodra turaga, me cakava me lala tu, me ra vakurabuitaki, ka vakasiusiutaki, ka vosavosa cati, me vaka ena siga oqo. Ko Fero na tui Ijipita, kei ira na nona tamata turaga, kei ira na kena turaga, kei ira kece ga na nona tamata, kei ira kece ga era dui kaikai, kei ira kece ga na tui ni vanua ko Usi, kei na tui kece ga ni nodra vanua na kai Filisitia. Io, ko Asikoloni, kei Kesa, kei Ekironi, kei na kedra vo ni Asitoti, ko Itomi, kei Moapi, kei ira na luve i Amoni, kei ira kece ga na tui mai Taia, kei ira kece na tui mai Saitoni, kei ira na tui ni veiyanuyanu mai na tai kadua ni wasawasa, ko Titana, kei Tima, kei Pusa, kei ira kece mai na sausau kei vuravura, kei ira kece na tui mai Arapea, kei ira kece na nodra tui era dui kaikai era tiko mai veikau, kei ira kece na tui mai Simirai, kei ira kece na tui mai Ilama, kei ira kece na nodra tui na Mitia, kei ira kece na tui mai na mata ni tokalau, ko ira sa tiko vakayawa, kei ira sa tiko voleka, na tamata kei na kai nona, kei ira kece ga na veimatanitu kei vuravura, era sa tiko ena delanivanua, ia ko Tui Sesaki ena qai gunu e muri. O koya oqo mo kaya kina vei ira, Sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa, na Kalou i Isireli, Dou gunu, mo dou mateni, ka lua, ka bale, ka kakua ni duri tale, ena vuku ni seleiwau kau na vakayacora vei kemudou. Ia kevaka era bese ni taura na bilo mai na ligamu me ra gunu, mo qai kaya vei ira, Sa vaka ko Jiova ni lewe vuqa, Dou na gunu vakaidina ga. Ia, raica, na koro oqo sa vakatokai ena yacaqu, kau sa qai vakatekivu meu vakayacora kina na ca. Ia koi kemudou, dou na sega li ni cudruvi? Dou na cudruvi ga. Niu na kaciva na iseleiwau me tauci ira kece ga na kai vuravura, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Ia ko iko mo parofisaitaka na vosa kece oqo vei ira, ka kaya vei ira, Ko Jiova ena kurukuru mai cake, ia mai na nona itikotiko tabu ena vakarogoya mai na domona. Ena kurukuru kaukauwa ki na nona itikotiko na kaila, me vaka na nodra era sa sikaraka na vua ni vaini. Ena rogo ga yani vei ira kece era tiko e vuravura. Ena yaco yani na ue ki na iyalayala kei vuravura, ni sa dua na ka e veiletitaka ko Jiova. Kei ira na veimatanitu, ena ia na veilewai ko koya kei ira na tamata kece ga. Ena soli ira na tamata ca ki na iseleiwau, sa kaya ko Jiova. Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, Raica, na ca ena lako voli yani mai na matanitu ki na matanitu. Ia na ca vakalevu ena vakatuburi mai na iyalayala kei vuravura. Ia na vuetaki kei Jiova era na davo tu yani ena siga ko ya, mai na iyalayala kei vuravura e dua ki na iyalayala kei vuravura kadua. Era na sega ni tagicaki, se kau vata mai, se buluti, era na vaka na de ni manumanu ena dela ni vanua. Dou qoqolou na ivakatawa ka tagi, ka qiqi voli ena dravusa. Ko i kemudou sa liutaka na qele ni sipi, ni sa yaco sara mai na gauna mo dou vakamatei ka veisei kina. Ia dou na lutu ga me vaka na bilo domoni. Ia ena sega na sala me ra dro kina na ivakatawa, se me ra bula kina ko ira era liutaka na qele ni sipi. A domo ni nodra tagi na ivakatawa kei na nodra qoqolou era liutaka na qele ni sipi, ni sa vakacacana ko Jiova na nodra vanua veico. Ka sa vagalutaki na itikotiko ni sautu ena vuku ni cudru waqawaqa i Jiova. Sa biuti laivi ko koya me vaka na laioni na nona ikotokoto. Ni sa rusa na nodra vanua ena vuku ni nona yalokatakata na dauvakacaca, ena vuku tale ga ni nona cudru waqawaqa. Wase 26. Ni sa qai vakatekivu na lewa i Jioakimi na luve i Josaia na tui Juta, sa yaco na vosa oqo mai vei Jiova, ka kaya, Sa kaya ko Jiova, Mo tu ena rara vakabai ni vale i Jiova, ka vosataka kina vei koro kece ga e Juta era sa lako mai me ra soro ena vale i Jiova. Na vosa kece ga ka'u sa vakarota vei iko mo vosataka vei ira. Kakua ni ko vunia e dua na vosa. Era na vakarorogo beka, ka lesu na tamata yadua mai na nona itovo ca, me'u veivutunitaka na ca ka'u sa nakita me'u cakava vei ira ni sa ca na nodra ivalavala. Ia mo kaya vei ira, Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Kevaka dou na bese ni vakarorogo vei au, ka sega ni muria na noqu vunau ka'u sa vakarota vei kemudou, ka sega ni vakarorogo ki na vosa ni noqu italatala na parofita, ko ira ka'u sa tala vei kemudou, ka sou ena mataka me'u tala, ia dou a sega ga ni vakarorogo. Ka'u na qai cakava na vale oqo me vakataki Sailo. Ia na koro oqo ka'u na cakava me vaka e vosavosa cati vei ira na veimatanitu e vuravura. Ia ko ira na bete kei ira na parofita kei ira na tamata kece era sa rogoci Jeremaia ni sa vosataka na vosa oqo ena vale i Jiova. Ia ni sa tinia ko Jeremaia na vosa kece ka vakarota ko Jiova me tukuna vei ira na tamata kece ga, era sa qai tauri koya ko ira na bete kei ira na parofita kei ira na tamata kece, ka kaya, Ko na mate vakaidina. A cava ko sa ia kina na parofisai ena yaca i Jiova, ka vaka, Ena vakataki Sailo na vale oqo, ia na koro oqo ena lala me sega e tiko kina? A ra sa soqoni vata vakaca vei Jeremaia ko ira na tamata kece ga ena vale i Jiova. Ni ra sa rogoca na turaga ni Juta na ka oqo, era sa qai lako cake mai na vale ni tui ki na vale i Jiova, ka ra tiko sobu ena icurucuru ki na matamata ni koro vou ni vale i Jiova. Era sa qai vosa ko ira na bete kei ira na parofita vei ira na turaga kei ira na tamata kece ga, ka kaya, Sa dodonu me mate na tamata oqo, ni sa parofisaitaka na ca ki na koro oqo, me vaka dou sa rogoca e daligamudou. Sa qai vosa ko Jeremaia vei ira kece na turaga kei ira na tamata kece ga, ka kaya, Sa talai au mai ko Jiova meu parofisaitaka na ca ki na vale oqo kei na koro oqo, na ka kece ga dou sa rogoca. O koya oqo dou vakavinavinakataka na nomudou itovo kei na nomudou ivalavala, ka vakarorogo ki na domo i Jiova na nomudou Kalou. Ena qai veivutunitaka ko Jiova na ca sa kaya ena yacovi kemudou. Ia ko i au, raica, dou sa qai tauri au. Dou kitaka vei au me vaka sa vinaka ka dodonu vei kemudou. Ia mo dou kila dina ga, kevaka dou sa vakamatei au, dou na vakayacora vei kemudou kei na koro oqo kei na lewa na dra sa sega ni cala. Ni sa dina sa talai au mai vei kemudou ko Jiova meu tukuna e daligamudou na vosa kece ga. Era sa qai kaya ko ira na turaga kei na tamata kece ga vei ira na bete kei na parofita, Sa sega ni dodonu me mate na tamata oqo, ni sa vosa vei keda ko koya ena yaca i Jiova na noda Kalou. Sa qai tu cake eso vei ira na qase ni vanua, ka kaya vei ira kece na tamata era soqoni vata mai, ka vaka, Ko Maika na kai Moreseci sa ia na parofisai ena gauna i Esekaia na tui Juta, ka sa vosa vei ira kece na Juta, ka kaya, Sa vosa vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, Ko Saioni ena cukiti me vaka na were, kei Jerusalemi ena yaco me bukebuke wale ga, kei na ulunivanua ni vale tabu ena vaka na veitikina cecere ni veikau. Sa ra vakamatei koya li ko Esekaia na tui Juta, kei ira na Juta kece ga? Sa sega ni rerevaki Jiova beka ga ko koya, ka masuti Jiova, ka sa veivutuni mai ko Jiova ena vuku ni ca sa kaya ena cakava vei ira? Ia de sa vakayacora kina vei keda na ca levu. Sa dua tale na tamata sa ia na parofisai ena yaca i Jiova, ko Uraija na luve i Semaia, na kai Kiriaci Jiarimi, ka sa parofisaitaka na ca me yacova na koro oqo kei na vanua oqo, me vaka na vosa kece ga i Jeremaia. Ia ko Joiakimi na tui, kei ira kece na nona tamata qaqa, kei ira kece na turaga, ni ra sa rogoca na nona vosa, sa qai segata ko koya na tui me vakamatea. Ia ni sa rogoca ko Uraija, sa rere, ka dro yani ki Ijipita. Ka sa tala ko Joiakimi na tui eso na tamata ki Ijipita, io, ko Elinecani na luve i Akipori, a so tale na tamata me ra lako kaya ki Ijipita. A ra sa lakovi Uraija ki Ijipita, ka kauti koya mai vei Joiakimi na tui, ka sa vakamatei koya ena iseleiwau, ka biuta na yagona ki na nodra ibulubulu na tamata wale. Ia ko Eakami na luve i Safani sa totaki Jeremaia, me ra kakua ni soli koya ki na ligadra na tamata me ra vakamatei koya. Wase 27. Ni sa qai vakatekivu na lewa i Joiakimi na luve i Josaia na tui Juta, sa qai yaco mai vei Jiova na vosa oqo vei Jeremaia, ka vaka, Sa kaya vakaoqo vei au ko Jiova, Mo cakava eso na nomu ivesu kei na ivua, ka qai vakataqara ki domomu, ka vakauta vei iratou na tui Itomi, kei na tui Moapi, kei na nodra tui na luve i Amoni, kei na tui Taia, kei tui Saitoni, ena ligadra na mata eratou sa lako mai ki Jerusalemi vei Setekaia na tui Juta. Ka vakaroti iratou me ratou kaya vei iratou na nodra turaga, Sa kaya vakaoqo Jiova ni lewe vuqa, na Kalou ni Isireli, Dou kaya vakaoqo vei iratou na nomudou turaga, Ko i au kau a buli vuravura, kei na tamata, kei na manumanu e dela ni vanua, ena noqu kaukauwa levu kei na ligaqu e dodo yani, ka sa solia vei ira kau vaka e dodonu kina. Ia ko i au, kau sa qai solia edaidai na veivanua kece ga oqo ki na liga i Nepukanesa na tui Papiloni, na noqu tamata. Ia na manumanu tale ga ni vanua kau sa solia vua me qaravi koya. Ia na veivanua kece ga ena qaravi koya, kei na luvena, kei na makubuna, ka me yaco dina mada na kena gauna ni nona vanua. Io, ko koya tale ena qai qarava ga na veivanua e vuqa kei na tui lelevu eso. Ia na vanua kei na matanitu ena bese ni qaravi Nepukanesa na tui Papiloni, ka bese ni vakataqara ki domodra na ivua i tui Papiloni. Io, na vanua koya kau na cudruva, sa kaya ko Jiova, ena iseleiwau kei na viakana kei na mate dauveitauvi, ka meu vakaoti ira mada ena ligana. Ia ko i kemudou, dou kakua kina ni rogoci ira na nomudou parofita, se ko ira na nomudou rairai, se ko ira na nomudou dautadra, se ko ira na nomudou daucaka mana lasu, se ko ira na nomudou daucaka isausau. Era sa vosa vei kemudou ka kaya, Dou na sega ni qaravi tui Papiloni, ni ra sa parofisaitaka vei kemudou na ka lasu. Mo dou veiyawaki kina kei na nomudou vanua, ia meu vakasevi kemudou tani, mo dou rusa. Ia na veimatanitu sa vakataqara ki domodra na ivua i tui Papiloni, me ra qaravi koya, kau na laivi ira ga me ra tiko ena nodra vanua, sa kaya ko Jiova, ka ra na wereca ka tikotiko ga kina. Ia kau na cavuta vei Setekaia tale ga na tui Juta na vosa kece ga oqo, ka kaya, Dou vakataqara ki na domomudou na ivua i tui Papiloni, ka qaravi koya kei ira na nona tamata, mo dou bula. A cava dou sa via mate kina, ko iko kei ira na nomu tamata, ena iseleiwau, kei na viakana, kei na mate dauveiveitauvi? Me vaka na ka tukuna ko Jiova, ena yaco ki na matanitu sa bese ni qaravi tui Papiloni. O koya oqo dou kakua kina ni rogoca na nodra vosa na parofita era vosa vei kemudou, ka kaya, Dou na sega ni qaravi tui Papiloni, ni ra sa parofisaitaka vei kemudou na ka lasu. Ni o a sega ni talai ira, sa kaya ko Jiova. Ka ra sa parofisaitaka na ka lasu ena yacaqu, me'u vakasevi kemudou tani kina, mo dou rusa, ko i kemudou kei ira na parofita era sa ia na parofisai vei kemudou. Ia vei ira na bete talega kei ira kece na tamata oqo ka'u a vosa, ka kaya, Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Dou kakua ni vakarorogo ki na nodra vosa na nomudou parofita era ia na parofisai vei kemudou, ka kaya, Raica, na iyaya ni vale i Jiova ena kau vakusarawa tale mai Papiloni. Ni sa ka lasu ga era sa parofisaitaka vei kemudou. Dou kakua ni rogoci ira, dou qaravi tui Papiloni ga, mo dou bula, me lala me i cavai na koro oqo. Ia kevaka era sa parofita dina, kevaka sa tiko vei ira na vosa i Jiova, me ra ia mada na veimasulaki vei Jiova ni lewe vuqa, me kakua ga ni kau ki Papiloni na iyaya sa vo tu ena vale i Jiova, ki na vale i tui Juta kei Jerusalemi. Ni sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa ena vuku ni duru, kei na tagi levu, kei na itutu parasa, kei na vo ni iyaya sa tiko ena koro oqo, o koya ka sega ni kauta tani ko Nepukanesa na tui Papiloni, ni sa kauti Jekonaia na luve i Jeoiakimi na tui Juta mai Jerusalemi ki Papiloni, kei ira kece na turaga ni Juta kei Jerusalemi. Io, sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, na Kalou ni Isireli, ena vuku ni iyaya sa vo tiko ena vale i Jiova, kei na vale i tui Juta kei Jerusalemi, sa na kau ga ki Papiloni, ka na tu ga mai kea ka yacova na siga ka'u na talevi ira kina, sa kaya ko Jiova, ka'u na qai kauti ira cake mai, ka vakasuka tale ki na yasana oqo. Wase 28. Ia ena yabaki koya, ena ivakatekivu ni lewa i Setekaia na tui Juta, ena ikava ni yabaki, ena ikalima ni vula, sa qai vosa vei au ko Enanaia na luve i Asuri na parofita, na kai Kipioni, ena vale i Jiova, ena matadra na bete kei ira kece na tamata, ka kaya, Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, na Kalou ni Isireli, Au sa musuka na ivua i tui Papiloni. Sa bera ni oti dina e rua na yabaki, ka'u na kauta tale mai ki na yasana oqo na iyaya kece ni vale i Jiova, o koya ka kauta ko Nepukanesa na tui Papiloni mai na yasana oqo, ka sa kauta ki Papiloni. Ia ko Jekonaia na luve i Jeoiakimi na tui Juta, kei ira kece na Juta era bobula, era lako ki Papiloni, ka'u na kauti ira tale mai ki na yasana oqo, sa kaya ko Jiova, ni'u na musuka na ivua i tui Papiloni. Sa qai kaya ko Jeremaia na parofita vei Ananaia na parofita ena matadra na bete, kei na matadra na tamata kece era tiko ena vale i Jiova, ka sa vakaemeni kina ko Jeremaia na parofita, ka kaya, Me sa ia vakakina ko Jiova, ka me vakayacora ko Jiova na vosa ko sa parofisaitaka, me kauta tale mai na iyaya ni vale i Jiova, kei na ka kece sa kau yani mai Papiloni ki na yasana oqo. Ia mo rogoca mada na vosa oqo ka'u sa tukuna e daligamu, kei na daligadra kece tale ga na tamata. Ko ira na parofita era liu vei kedaru, era sa parofisaitaka ni na yaco ki na veivanua e vuqa, kei na veimatanitu lelevu, na ivalu, kei na ca, kei na mate dauveiveitauvi. A parofita ka parofisaitaka na sautu, ni sa yaco na vosa ni parofita koya, sa qai kilai kina na parofita oqori, ni sa talai koya dina ga ko Jiova. Sa qai taura ko Enanaia na parofita na ivua mai na domo i Jeremaia na parofita, ka musuka. A sa vosa o Enanaia ena matadra na tamata kece ga, ka kaya, Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Au na musuka tani vakaoqo mai na domodra kece na veimatanitu na ivua i Nepukanesa na tui Papiloni, ni se bera ni oti dina e rua na yabaki. A sa lako tani yani ko Jeremaia na parofita. Sa qai yaco vei Jeremaia na vosa i Jiova, ni sa musuka tani ko Enanaia na parofita na ivua mai na domo i Jeremaia na parofita, ka vaka, Mo laki tukuna vei Enanaia, sa kaya vakaoqo ko Jiova, Na ivua kau ko sa musuka, ia ko na cakava na ivua kaukamea me kena isosomi. Ni sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, na Kalou ni Isireli, Na ivua kaukamea ka'u sa qai tauca ki na domodra kece ga na veimatanitu oqo, me ra qaravi Nepukanesa na tui Papiloni. Ia era na qaravi koya ga, ia na manumanu tale ga ni vanua ka'u na solia vua. Sa qai kaya ko Jeremaia na parofita vei Enanaia na parofita, Mo rogoca mada, ko iko Enanaia, sa sega ni talai iko ko Jiova, ia ko iko ko sa vakaraviti ira na tamata oqo ki na lasu. O koya oqo sa kaya ko Jiova, Raica, au na biuti iko tani mai na dela ni vanua. Ena yabaki oqo ko na mate ga, ni ko sa vakavulica na vuki tani mai vei Jiova. A sa mate ko Enanaia na parofita ena yabaki koya ena ikavitu ni vula. Wase 29. Ia oqo na vosa ni vola sa vakauta mai Jerusalemi ko Jeremaia na parofita vei ira na kena vo ni qase era sa kau tani vakabobula, vei ira tale ga na bete, kei na parofita, kei na tamata kece sa kauta vakabobula mai Jerusalemi ki Papiloni ko Nepukanesa, ni ra sa lako tani oti mai Jerusalemi ko Jekonaia na tui, kei koya na kuini, kei ira na matanivanua, kei ira na turaga ni Juta kei Jerusalemi, kei ira na matai ni kaukamea, kei ira na matai tani. Ka sa kauta ko Elasa na luve i Safani, kei Kemaraia na luve i Ilikaia, ko i rau ka tala ko Setekaia na tui Juta ki Papiloni vei Nepukanesa na tui Papiloni, ka sa vaka ne: Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, na Kalou ni Isireli, vei ira kece ga era vakabobulataki, ko ira kau a lewa me ra kau tani mai Jerusalemi ki Papiloni. Dou tara vale, ka tiko kina, dou tea na were, ka kania na vuana. Dou vakawati, mo dou vakatubura na gone tagane kei na gone yalewa, ka kauta na yalewa eso me watidra na luvemudou tagane. Ia, na luvemudou yalewa, dou musuka vei ira na tagane me watidra, me ra vakasucuma na luvedra tagane kei na luvedra yalewa, mo dou lewe vuqa mai kea, ka sega ni lewe lailai. Ia dou gumatua me sautu na koro kau a lewa, mo dou kau vakabobula kina, ka masulaka vei Jiova, ni sa sautu ko koya, dou na sautu tale ga. Ni sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, na Kalou ni Isireli, me ra kakua ni vakacalai kemudou ko ira na nomudou parofita, kei na nomudou rairai era tiko ena kemudou maliwa. Dou kakua tale ga ni rogoca na nomudou tadra dou sa cakava me tadrataki. Ni sa ka lasu na ka era parofisaitaka vei kemudou ena yacaqu, au sa sega ni talai ira, sa kaya ko Jiova. Ni sa kaya ko Jiova, me oti mada e 70 na yabaki mai Papiloni, kau na qai talevi kemudou, ka vakayacora vei kemudou na noqu vosa vinaka, niu sa vakalesui kemudou tale mai ki na yasana oqo. Niu sa kila ko i au na nanuma ni yaloqu ena vukumudou, sa kaya ko Jiova, na nanuma mo dou vinaka ka sega ni ca, ka meu solia vei kemudou na inuinui vinaka ni gauna e muri. Dou na qai tagi ki vei au, ka laki masu vei au, ia kau na rogoci kemudou. Ia dou na golevi au, ka kunei au, ni dou sa golevi au sara mai na vu ni lomamudou, dou na qai kunei au, sa kaya ko Jiova. Ia kau na vakalesui kemudou mai na nomudou veivakabobulataki, ka vakasoqoni kemudou mai na veivanua kece ga, kei na veiyasana kece ga kau sa vakasevi kemudou kina, sa kaya ko Jiova. Ia kau na kauti kemudou tale mai ki na yasana kau a lewa mo dou kau tani mai kina. Ni dou sa kaya, sa vakatubura vei keimami ko Jiova eso na parofita mai Papiloni. O koya oqo sa kaya ko Jiova, ena vuku ni tui sa tiko ena itikotiko i Tevita, ena vukudra kece tale ga na tamata era tiko ena koro oqo, kei na wekamudou era sa sega ni lako tani vata kei kemudou, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa, raica, au na vakayacora vei ira na iseleiwau, kei na viakana, kei na mate dauveiveitauvi, ka cakavi ira me ra vaka na lolo ca sa sega ni laukana rawa, ni sa ca. Ia kau na vakacacani ira ena iseleiwau kei na viakana kei na mate dauveiveitauvi, ka soli ira me ra kau tani ki na veimatanitu e vuravura, me ra vosavosa cati, ka vakakurabuitaki, ka vakasiusiutaki, ka vakalialiai ena veivanua kece ga kau sa dui vakasevi ira kina. Ka ni ra sa sega ni rogoca na noqu vosa, sa kaya ko Jiova, o koya kau sa talai ira na noqu italatala na parofita me ra tukuna, kau na sovu ena mataka ka tala. Ia dou a sega ni vakarogoca, sa kaya ko Jiova. Ia dou rogoca mada kina na vosa i Jiova, ko i kemudou kece sa vakabobulataki, kau sa vakatala tani mai Jerusalemi ki Papiloni. A kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, na Kalou ni Isireli, ena vuku i Eapi na luve i Kolaia, kei Setekaia na luve i Measea, erau sa parofisaitaka na ka lasu vei kemudou ena yacaqu. Raica, au na soli rau ki na liga i Nepukanesa na tui Papiloni, ena vakamatei rau ko koya ena matamudou. Ia ko ira kece na Juta era vakabobulataki mai Papiloni, era na vatonaki rau, ka vaka, me cakavi iko ko Jiova mo tautauvata kei Setekaia, ka tautauvata kei Eapi, sa vakamai rau ko tui Papiloni ena bukawaqa. Ni rau sa cakava na ka ca sara e Isireli, ka sa dau yalewa kei na wati ni kai nodrau, ka sa cavuta tale ga na vosa lasu ga ena yacaqu. Kau a sega ni vakarota vei rau, io, ko i au kau sa kila, ka tukuna, sa kaya ko Jiova. Ia mo kaya tale ga vei Semaia na Nielamaiti, ka vaka, sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, na Kalou ni Isireli, ka vaka, ko iko, Ni ko sa vakauta e na yacamu ga na ivola vei ira kece na tamata mai Jerusalemi, vei Sefanaia tale ga na luve i Measeia na bete, kei ira kece ga na bete, ka kaya, Sa lesi iko ko Jiova mo bete me sosomi kei Jioiata na bete, mo dou ovisa e na vale i Jiova, e na vuku ni tamata yadua sa curumi, ka viavia parofita, mo vakacurumi koya ki na vale ni veivesu kei na ivesu kau. Ia ka cakava, ko sa sega kina ni vunauci Jeremaia na kai Anacoci, sa viavia parofita vei kemudou? Ni sa ka ga koya sa talaki kina ko koya vei keimami ki Papiloni, ka kaya, Sa na dede na tiko vakabobula oqo, dou tara vale, ka tiko kina, ka tea na were, ka kania na vuana. A sa wilika ko Sefanaia na bete na ivola oqo ki vei Jeremaia na parofita. Sa qai yaco na vosa i Jiova vei Jeremaia, ka vaka, Mo talaki vei ira kece sa vakabobulataki, ka kaya, Sa kaya vakaoqo ko Jiova e na vuku i Semaia na Nilamaiti, Ni sa ia na parofisai vei kemudou ko Semaia, ia ko i au kau sa sega ni talai koya, ka sa vuna ni dau vakaraviti kemudou ki na ka lasu ga. O koya oqo sa kaya kina vakaoqo ko Jiova, Raica, au na cudruvi Semaia na Nilamaiti, kei ira na nona kawa, e na sega e dua na tagane mai vua me tiko kei ira na tamata oqo. E na sega tale ga ni raica na ka vinaka kau na cakava vei ira na noqu tamata, sa kaya ko Jiova, ni sa vakatavulica na vuki tani mai vei Jiova. Wase 30. Sa dua na vosa sa yaco vei Jeremaia mai vei Jiova, ka vaka, Sa kaya vakaoqo ko Jiova na nodra Kalou na Isireli, Mo vola e dua na ivola me tu vei iko na vosa kece ga kau sa tukuna oti vei iko. Ni sa kaya ko Jiova, Raica, ena yaco mai na gauna kau na vakalesui ira tale mai kina na noqu tamata na Isireli kei na Juta era vakabobulataki, sa kaya ko Jiova. Ia, kau na vakalesui ira tale mai ki na vanua kau a solia ki na nodra qase, ka ra na taukena. Ia oqo na vosa sa tukuna ko Jiova ena vukudra na Isireli kei na Juta. Ni sa kaya vakaoqo ko Jiova, Na domo ni sautaninini keitou sa rogoca, sa yaco na rere ka segai na vakacegu. Dou veitarogi mada, ka raica se dua na tagane sa taratara. A cava kau sa raica kina na tamata yadua ni sa dui toka na ligana e tolona, me vaka na yalewa sa taratara, ka sa mate cea mai na matadra kece ga? Ulei, sa qai duatani na siga koya, sa sega e dua me vaka kina. Io, sa kena gauna ni rarawa i Jekope, ia ena vakabulai ko koya mai na ka oqo. Ni sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa, Ena yaco ena siga koya, kau na musuka tani na nona ivua mai na domomu. Ia, kau na drutilaka tale ga na kemu ivesu, ka ra na sega ni vakasaurarataki koya tiko ko ira na kai tani. Ia, era na qaravi Jiova na nodra Kalou, kei Tevita na nodra tui, ko koya kau na vakatubura vei ira. Ia ko iko Jekope na noqu tamata, mo kakua ni rere, sa kaya ko Jiova. Io, kakua ni ko taqaya, Isireli. Ni sa i au, raica, ena vakabulai iko mai na vanua vakayawa, kei na nomu kawa mai na vanua era sa bobula kina. Ia ena lesu mai ko Jekope me tiko vinaka ka vakacegu, ka na sega e dua me vakarerei koya. Niu sa tiko kei iko, sa kaya ko Jiova, meu vakabulai iko, niu na vakaotia sara na veimatanitu kece ga kau sa vakasevi iko kina. Ia ko iko, kau na sega ni vakaotia sara, kau na vakanakuitataki iko vakavinaka ga, ni ko na sega ni dro bula sara. Ni sa kaya vakaoqo ko Jiova, sa sega ni bula rawa na nomu ramusu, sa ka rarawa sara na nomu mavoa. Sa sega e dua me lewai iko vinaka, mo viviraki, sa sega ni kemu ibotani mo bula kina. Ko ira kece ka lomani iko era sa guilecavi iko, era sa sega ni mai raici iko, ni kau sa vuetaki iko ena kuita ni vakatawaloloma, me vaka kau sa nomu meca ena vuku ni kena levu ni nomu caka cala, ni sa vuqa tiko na nomu ivalavala ca. A cava ko sa tagicaka kina na nomu mavoa? Sa sega ni malumu rawa na nomu rarawa ena vuku ni kena levu ni nomu caka cala, ni sa vuqa tiko na nomu ivalavala ca, kau sa kitaka kina vei iko na ka oqo. Ia ko ira era tilomi iko era na tilomi, ko ira tale ga na nomu meca era na dui vakabobulataki kece ga. Ko ira sa vakacacani iko era na vakacacani. Ko ira kece tale ga sa tokitaki iko, kau na soli ira me ra tokitaki. Niu na vakamavotaka na nomu mavoa, ia kau na vakabulai iko, sa kaya ko Jiova. Io, ka ni ra cavuti iko mo luveniyali, oqo ko Saioni, ka sega e dua e lakova. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, raica, au na vakalesuya tale na nodra valelaca na Jekope, ka vakabobulataki. Ia, kau na yalololoma ki na nodra itikotiko, Ena tara na koro ena kena yavu dina, ia na vale vakaturaga ena toka tale me vaka na kena ivalavala. Ena rogo yani tale ga mai kina na vakavinavinaka kei na domodra era marau. Ia kau na vakalewevuqataki ira, ka ra na sega ni lewe lailai. Kau na vakalevulevui ira, ka ra na sega ni tamata wale. Na luvedra tale ga ena vaka e liu kei na nodra isoqosoqo me na vakataudeitaki e mataqu. Ia kau na cudruvi ira kece ga era vakasaurarataki ira. A nodra turaga tale ga ena tubu mai vei ira, kei koya na nodra tui ena lako mai na kedra maliwa. Kau na vakauqeti koya me toro voleka mai, ia ena toro voleka mai vei au. Ia ko cei ko koya oqo sa vinakata na lomana me torovi au mai? Sa kaya ko Jiova. Ia dou na yaco mo dou noqu tamata, ia koi au kau na yaco meu nomudou Kalou. Raica, na cava i Jiova sa lako yani ka sa cudrucudru, na cava e veivakarusai? Ena tau tiko ki na uludra na tamata ca. Ena sega ni malumu na cudru katakata i Jiova. Ena cakava mada ga ka vakayacora dina na ka sa nakita ko koya. Ena kena gauna mai muri dou na qai vakananuma kina. Emeni.